Imagina que estás en un viaje de senderismo, solo quieres desconectarte del mundo. El mapa dice que más adelante hay un refugio. Llevas caminando 1 hora y el sol ya se ocultó. Empiezas a sentir que el bosque está demasiado silencioso. Ni grillos, ni viento. De pronto, ves una cabaña iluminada. Corres hacia ella pensando que es tu salvación. Entras sin tocar, desesperado, buscando un teléfono. Al girar te das cuenta de que no es una casa. Es un círculo de árboles con muebles de una casa real, una mesa, una silla, clavados directamente en la tierra. Y sobre la mesa, hay una foto tuya, tomada hace apenas 5 minutos, desde atrás. Escuchas el sonido de una rama rompiéndose justo detrás de tu hombro y una voz que imita exactamente tu propia risa.